sini sinimo kaisa ngna nango hanoi tripri khorang samani abo debor mano tripra suidi hinmani ya tripra no riang suidi hinmani ko ya riang no jomatia suidi hinmani ko ya aro jaga o tongtuino abono beba khoboi jeng tam honoi hinlainai kokhe abose nung no hono chini borok rok khasia thansa angdi hanoi nung no hono nung khuksa thansa angdi hinmani bai chini dofani lukurok bai khlaise thansa angsinai aboni bagai nini kokno no tripri khorang regai dal bidal khlai abono kok shukrubui wawi lukuni buskango tiklai phunugo bo engolo thangka ke chini dofani lukurok thansa angnai lamsugo haino hai tripri khorango khapani tripri takhukte bukrok chini dofani lukurok bebak lukurok no saw chini borok thansa angdi hanai phiaba bujago thansa angjangnai kebo saimanya aboni bagina tripri khorang dal bidal khlaiye thansani lama bung abono tiklai kok ma samani kok khapani tripri takhukte bukrok bahinke jeng political baide thansa angnai kha khlayo political baising thinango thansa angai manya bahinke jeng saimano chini bubagra jepro congress ni engai samung tangai tongpro kwangma chini dofani lukurok no bubagra no hamya hinmani jeng nukha khwayo hadul khitharmani mangpli rok bo jeng nukha je borok no jeng chini khasuksa hanai tongai tong aboni yagulo chini bubagra prodit bo paithago saimani bo aboni yakare tabuk ti pramothani ojama angai samung tangai tongmani kok aboni bagai political fighting ti jeng dofano thansa angdi hanai hinmani bai chini dofa thansa angya ukok balaino kalaisa bukhuk bai khuksa bai sanani chini dofarok thansa angdi hanai phiaba aboni sai belai no kutuk khlaino go bisingo habui naikha hangke aboni bagino tripri khorang dal bidal khlai nayo dofa bomtei khlai thansa angnai a bisingo no phaisok phayo chini sinimungo dal bidal borok dal bidal kok sao chini sinimung tamo hangke sabasa mongolian sabasa borok sabasa toipra sabasa tiprasa sabasa tripri au tripri khorang abono bujiu tamni bagai hinke jeng je boino pore a boyo nung pore mani jagao thaisa kebang suijagya eba jeng pore mani obo thaisa thaini kebang suijak abo kunu kogya nung je boyo pore oi busuk man jengbo asukno mano haifano chini dal bidal bororongni dal bidal sinimung abo poptoi au abono jeng bujiu jeng borok no jeng tiprasa no jeng bruno jeng mongolian no phiaba borok alaida sinimung alaida tamni bagi eng tripri khorang kok sengmani ke abo bebagi jeng tamo abono se songo tripri khorang u kok rongna tubui phaiye chini dofani bisingo controversy tubui phainani kunu kok ya tamni bagi hinke jeng jotno thansa sinayo hungke ba bo jaga jeng thansa angi manai kokhe abose bangladesh chini borok rok tongbayo borokni sinimung jeng borokni kokgo siminche jeng bujiu riang engtheng usui engtheng tripra engtheng haifano bangladesh borokni bebak ni sinimung tamo tripura phiaba chini tripura hasteo hapka hangkeno dal bidal sinimung dal bidal identity engi thango tamni bagi eng abo jeng thansa engdi hnei hno bu jaga thansa ngnai bai khlai thansa engnai aposi jotong chlai kotor ku kok kaisa kok sai khna mosungo chini dofani lukurok dofano bakmani bisingo sui kreng rok dal bidal khlai sui jungno khagmani bisi kisa sakang jeng thangka ke chini bisingo dal bidal khlai sinijak tongmani ya phiaba sak dal bidal khlai sinimung rulaina chengmani bagino tuluk khlai tini u controversy jagao phaising sokpailayo tabukni social media ni generation bo sing nugui tongo phiaba jeng social media rogo nugo riang bro hni suilia meska hni si suisio phiaba buphase meska hni sui phaimaba boni busabo abono sarangsinai boni busukbo ani thaku apte kisi sui phayo bobo bono sarangsinai apte hai khlaino tripura bisingo bo saba naitong suinai tong saba anok suinai tong saba khaklu suinai tong apte hai khlaino dal bidal dophawono dal bidal khlai sinimung relaimani obokaisa belaino bemar hamya u bemar hamiani bagino kaisa identity chini tongmani phiaba tabuk jeng tamono riang debrma koloi rupini tripra noatia aptai khlai dal bidal sinimung jengtini nugo obo kaisa selfish one sukmung bukhawo tongmani bagise jeng sawo tokha kosomrok jungno divide and rules policy thungo hnai no phiaba akok kubiya a divide and rule policy jeng se khlaio bangla bai hno abono
sarthok sakbai thangni sinimung no siminse to jaksio sak no sung nayok naika hai khlaise wan suglaisio kheba dofaba klok sinai nable u controversies no sung tabung ni simin tumuno salamia ke phiaba sung tabu facebook o kabangma dofani kabangma sinimung sung nugui tongmani hai khlaye future o chini thinang belai no haimesita o thangi klok nai a imang no nuhuri tongo opte haike tumuno sung thangai tong hangke sung survey report to sung kamawi thangnai no bisi 2021 ni report tabuk nahari tongo phiaba 2051 phaiti phaitei chini sakbai thangni wanchumuno sung selfish ingmani bagai sung thansaba ongi manglak 2051 ni bisingo ke kologi thangmani nuhuri tongo aboni bagai no tripuri khorang identity ni kokno ti pelai no sakthari kokma samani kok phiaba kabangma borok rok no sao tripuri khorang no identity ni kokno tui kokta sadi dofani bisingo controversies phainisi nei phiaba khapangni tripuri tahoktei bukro jotto lukurok no kiri jago a kokno ke sananaya phiaba thansani lama ke obosimin no chini identity tamo bible kaisa kok tongo kubui ni lama hinke susiblam ni slaifano balai no chikon ko sing lama kuwar simin cheseng haino jani jafri jancheng thango khalai sinai sing buru thangi kalainai jeng norogo thangi kalainai BC 2051 phaiti phaitei jeng thancha angdi le layo phiaba ang jomatia jat ang tripura jat ang koloi jat ang deborma jat hnei jat simin kotor seleimani bai jeng thancha ngi mania kaisa hoda bai kaisa hoda no selengmani bai jeng thancha ngi mania program kotor khlaimani bai jeng thancha ngya au phiaba kharisi kalai dofa bai dofa haksalaile thangnai kaisa hoda no chikon sonamui te kaisa hoda kotor mani bai dofa thansa ngi manya opte hai khlaino dofa bai dofa sekluk laimani mangpli survey report no naikhangke no teibo srai ingo abongkha nuwatia boroni obo kaisa tripurani tabuk naitong fatong tongmani hai tripura bisingo no kaisa ketal jat tongo abono no hono bangla bai nuwatia apte hai khlaino chini brudo faroni arbo tongo apte hai khlaino chini jamatia hodaroni arbo tongo apte hai khlaibo chini deborma roni bisingo bo tongo phiaba sing obono tiarai rogo chung thangi naikhangke BC 2001 rogo nuwatiani population 5,000 something abo tabuk it may be bari way 14 to 15,000 rok nuwatiani population angkhana tumungno nuwatia tripura rokno no hono hangka hangke bebak tripura hastini tripura rokno bad neragradi longtrai belio tongnai monu dumasora o siminno 15 to 20,000 islaifano teibo kabangko tripura tongbayane sabrumno bad neragradi kolasora o siminno tripura soinai rok 15 to 20,000 above ngana tei korbuk sub division roisabari gondasora sabmonu abno kare kabangma thaino no badrei rahorano tripura bebagi 14,000 to 15,000 siminda obo phiaba CPM de khalai eba congress de khalai eba IPFT BJP de khalai sabo khalai phiaba abono jai sable khalai nai political thangnai lokurok borok political semino thongo phiaba intellectual rok ka ke borok sinimung identity chini history chini cultural notui borok soilayo khailayo aboni bagino chini boro rokni bisingo selfish wansuk laimani bagai jeng dal bidal jeng wansuk lai dal bidal suilayo farok saba saka kok borok sabani ama kok ba arono phaikanable jengle kok borok saya jengle kok bro si sawo kok borok le ni se kok brule ain se phaikable chini bisingba aboni bagino tripuri khorang koinai social media roko phano dal bidal sakni sinimungna tabuk sui tongnai ro abono mathagna bagai tripuri khorang kobokna muchungo tamni bagai ke chini dofani lukurokbo salsa kaisa sinimungno tongai tongmani abisingono saksakni sinimungno deborma riyang koloi rupini tripura dal bidal chengralai mani bagina tini jeng o controversy jago seng phaisok phayo je thayo seng thangi soikha abo balai no kotho chini okra rok opte hai klai jengno muthak langyani bagai jeng tini uthayo phaisok phayo aboni bagai tripuri khorang kobognai dofano hamjangnai lokurokno social media onrok opte hai klai dal bidal sinimung relai mani no muthagi rdi tamani bagai hinke opte hai controversies to bui phaimani kokrok salsa belai no kotorngai thangnai tumuno nung thansa ingdi hnei bukhuk bai simin sayagai tongoi a tiarai ni a khumulung museum ni je paper work tongmani no abo bebak tik jeng khlaina nangranai
chini bebak intellectual rok than sangai kaisa sinimung tubra nangnai phia babo dofani lukurok ni bising tongko song tongnai lukurok asangono khlaimanya tei khorsa politician bo abono khlaimanya a thansa khlaijangnai lama hangkai dal bidal dofani dal bidal soikreng ngai intellectual ngai tongnai rok siminse a lamano tikrajani phan eba borni yafawo siminse tongo khapani tripri takhukte bukrok tumuno tripri khorang norokno hard khlaimani tonghakai nakarti tabni bagi hinkai dofano thansa engdi henai microphone tei samani bai simin paya abuni solution bo jeng naitogui tiklaina nango abuni bagi tripri khorang identity ni kokno tei dal bidal khlai masamani kokse tumuno ukok sana thangthani nini bukhano hard khlai khangkai tripri khorang no nakardi tamni bagi hinki tripri khorang ni ambition kebuni bukhano hard khlainani ya jeng thansa engdi hini salayo asuk bai simin jeng bahai khlai thansa engnai aboni bagi se hodani bebak lukurok ni kokno tripri khorang tiklai a thansani lama tamo dofani bskango sukrubui saikhnarmani kokse oro tripri khorang ni naharmung kebonobo hat khlainani ya te kaisa balaino important kok tripri khorang ni ideology abono tripri nationalism ni ideology tamni bagin ke ujorawo sini dofharoni kaisa perfect sinimo kori khani bagina poncho tripri ni kokno rogino tripri khorang tripri nationalism ni lamano himui tongo phiaba tinino chini bebak kok boro kok sanai bebak tinini simin jeng mongolian angkha hanai government ni simin approve man khangkai tripri khorang ni ideology bo mongolian nationalism ni ideology thangi sogainai tumuno tipra sani je bumungui phano chini hodarok gosilai sinimungman a sinimung baino tripri khorang ni ideology bo ngai thangnai tapugno poncho tripri ni bebak intellectual swikreng rok malai laiye tirini simin chini sinimung borok ung sinai hinki aba borok ngai thango tirini simin chini sinimung tuipra ngai hinki a tuipra ngai thango tirini simin chini sinimung mongolian hngha ke a mongolian bo ungo phiaba bebak dofani intellectual rok no malai gosimani blai tipra hapangni thani runa nango asuk simin se abani samung khapani tripri takhokte bukhorok tripri khorangni abono chini sinimung tamo hanmani ni patu narakni wan sumung china suihordi benida farak bangali manipuri punjabi keralian assamese engmani haikraina chini sinimung bebagui tamung nana tamung khangke jeng chapsa engnai tei thansa engnai narni wan sumung chini comment box o suidi haino hai jotorono chibai yapurai hambai jotorono